Սիրելիներ, պիտի խնդրեմ, որ բանաք էջ 44, 24-րդ աղօթքը մեր ժամագիրքէն առնուած, հոգեւոր հայրս երջանկայիշատակ Զարեհ Սրբազան թարգմանած է, ուրեմն էջ 44, 24-րդ աղօթքը ընթերցենք եւ նաեւ մեր ժամագիրքէն հանգստեան շարականի վերջին աղօթքը, էջ 59, 39-րդ աղօթքը։ Եղա՞ւ։ Եղաւ։ Էջ 44, 24-րդ աղօթքը եւ էջ 59, 39-րդ աղօթքը։ Հայր մերը ըսենք։ Ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեսցէ անունդ քո, եկեղեսցէ արքայութիւնդ քո, եղեսցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի, զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, եւ թող մեզ պարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոնց պարտականաց, եւ մի տանես մեզ ի փորձութիւն, այլ փրկեա զմեզ ի չարէ, զի քո է արքայութիւնը եւ զօրութիւնը եւ փառքը ի յաւիտեանս։ Ամէն։ Շնորհակալութեան աղօթք ուխտաւոր։ Շնորհակալութիւն քեզի, ով Տէր, որ առաջնորդեցիր մեզ այցելելու այս ուխտավայրը եւ արժանի ըրիր մեզ քու ներկայութեանը գտնուելու։ Թող իւրաքանչիւր ուխտաւորի սրտէն ու հոգիէն բխած աղօթքը անուշաբոյր խունկ եւ հոգեւոր ընդունելի պատարագ ըլլայ քեզի։ Շնորհէ, որ մեր կեանքի օրերը ապրինք քու սուրբ երկրովդ եւ քու սիրոյդ թարգմանը ըլլանք մեր շրջապատի մէջ, իբրեւ լոյս եւ աղ, լուսաւորելու եւ համեմելու։ Օրհնէ եւ պահէ մեզ, Տէր, եւ Սուրբ Հոգիիդ շնորհներովը զօրացուր, որպէսզի կարենանք քու պատուիրաններդ պահել եւ լուսաւորուած մտքով քու կամքդ կատարել եւ քու պատրաստած բարիքներուն հասնիլ բոլոր սուրբերուդ հետ միասին, միշտ պահանջելով ամենասուրբ Երրորդութիւնը, Հայր եւ Որդի եւ Սուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս աւիտենից։ Ամէն։ 25-րդ աղօթքը շարունակենք։ Յիշէ, Տէր, մեր ամբողջ ազգը, քու փոքրիկ հօտը, բոլորը, ուր որ ալ ըլլան, մեծերն ու փոքրերը, այրերն ու կիները, եւ օգնութեան հասնիր բոլորին քու մեծ ողորմութեամբդ։ Շնորհէ, որ բոլորն ալ ապրին սիրով եւ խաղաղութեամբ, լուսաւորչաւանդ հաւատքով եւ առաքինի գործերով, ապահով կեանքով ու բարի կենցաղավարութեամբ։ Ամէնուն ձեռնտու եւ օգնական եղիր միշտ, քնացած թէ արթնցած ատեն, տան թէ ճամբուն մէջ, ծովու թէ ցամաքի վրայ, առած թէ տուած ատեն, հանգիստի թէ աշխատանքի պահուն։ Անոնց օգտառատ եւ մեղքէ հեռու գործերը յաջողէ եւ բարիին ափունքը հասցուր։ Ամէն։ Էջ 59, 39-րդ աղօթքը, փառաբանութիւն եւ խնդրանք։ Փառք քեզի, Տէր Աստուած մեր, որ մեզի պարգեւեցիր բարիով ու խաղաղութեամբ անցընել այս օրը։ Մարդասէր Աստուած, վերահաս առաջիկայ այս գիշերին մեղքերէն փրկէ մեզ, չարիքներէն ազատէ եւ բարի գործերուն առաջնորդէ։ Արժանի ըրէ, որ սուրբ անունիդ բոլոր հաւատացողներս առաւօտեան օրհներգութիւններուն ու փառաբանութիւններուն հասնինք եւ մեզ խաղաղութեան մէջ պահէ։ Տէր Աստուած մեր, քու խաղաղութիւնդ պարգեւէ ամբողջ աշխարհին եւ արարածներէս հեռու պահէ քու ցասումը եւ պատուհասը։ Ողորմէ մեր հայրերուն ու եղբայրներուն, ողջ ըլլան անոնք թէ հանգուցեալ։ Ողորմէ եկեղեցւոյ շինութեան աշխատողներուն, երախտաւորներուն, նուիրատուներուն ու ծառայողներուն եւ անոնց, որոնք Սուրբ Եկեղեցւոյ հովանիին տակ կը հանգչին։ Տէր Աստուած, պահէ հայոց ազգի հանրապետութիւնը եւ օգնէ անոր բարեպաշտ իշխանաւորներուն, զօրքին ու զինուորեալ երիտասարդներուն, զանոնք խաղաղութեան մէջ պահելով։ Տէր Աստուած մեր, մեր առաջնորդները եւ մեր միաբանութիւնը առողջ եւ անսասան պահէ, քու ողորմած կամքիդ համաձայն։ Սուրբ եւ պատուական խաչիդ նշանով մեր սահմաններէն եւ մեր բնակարաններէն հալածէ երեւելի եւ աներեւոյթ թշնամիները, փրկէ մեզ յաւիտենական կրակէն եւ քեզի փառք յաւիտեանս։ Ամէն։ Քրիստոսի մէջ մեր։ Փառք Աստուծոյ։ Հազար փառք Աստուծոյ։ Սիրելիներ, քանի որ մեր հայ եկեղեցւոյ մէջ ենք, պիտի ուզեմ, որ միասին հոգեհանգիստ ընենք մեր ննջեցեալ բոլոր հարազատներու հոգիներուն համար եւ յատկապէս մեր, ուրեմն, ուխտաւորներէն Սիրանուշի քեռիի համար, անունը։ Հարություն։ Հարություն, չէ՞։ Սաֆեան։ Սաֆոյեան։ Սաֆեան։ Սաֆեան։ Հարություն Սաֆեանի համար եւ նաեւ մեր բոլոր սիրելիներ նահատակներուն համար, որոնք ինկան հայրենիքի հողին մէջ, թող Աստուած երկնքի սուրբ արքայութեան արժանացնէ անոնց հոգիները։ Երգենք Քահանայքը եւ Ի վերինը եւ Հայր Սուրբը Քրիստոս Որդի Աստուծոյ կ'ըսէ։ Հոգւոց հանգուցելոց Քրիստոս Աստուած, արա հանգիստ եւ ողորմութիւն, եւ մեզ մեղաւորաց ի շնորհեաց թողութիւն յանցանաց։ Եւ եւս խաղաղութեան զՏէր աղաչեսցուք, վասն հանգուցեալ հոգւոցն աղաչեսցուք զփրկիչն մեր Քրիստոս, զի զնոսա ընդ արդարսն դասեսցէ, եւ զմեզ կեցուցե շնորհի ողորմութեան իւրոյ, ամենակալ Տէր Աստուած մեր, կեցցէ ողորմեա։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Քրիստոս Որդի Աստուծոյ, անոխակալ եւ բարեգութ, գթա քո արարչական սիրովդ ի հոգիս հանգուցեալ ծառայից եւ աղաւնից քոց։ Յիշեա, Տէր, մանաւանդ զհոգիսն հայ ազգի նահատակներուն եւ նաեւ Յարութիւն Սեֆերեանի, յաւուր մեծագալստեան արքայութեան քո, առ արժանի ողորմութեան, քաւութեան եւ թողութեան մեղաց, դասաւորեալ պայծառացո ընդ սուրբս քո յաջակումեանց ասոնց, զի դու ես Տէր եւ Արարիչ ամենեցուն, դատաւոր կենդանեաց եւ մեռելոց, եւ քեզ վայել է փառք, իշխանութիւն եւ պատիւ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելիներ, եւ Աստուած հոգիները լուսաւորէ բոլորին, եւ ճիշդ, քանի որ Թեսաղոնիկէի մէջ ենք, Պօղոս Առաքեալը Թեսաղոնիկեցիներու նամակի առաջին գլխու, առաջին նամակի 4-րդ գլխու 13-էն մինչեւ 18 համարներու մէջ ննջեցեալներուն համար լսեցէք, թէ ինչ կ'ըսէ։ Եղբայրներ, կ'ուզենք, որ մեռածներուն մասին ճշմարտութիւնը գիտնաք, որպէսզի չտրտմիք ուրիշներուն պէս, որոնք որեւէ յոյս չունին։ Որովհետեւ եթէ կը հաւատանք, թէ Յիսուս մեռաւ եւ յարութիւն առաւ, նոյնպէս ալ կը հաւատանք, թէ Աստուած Յիսուսի ձեռքով եւ անոր հետ վերստին կեանքի պիտի բերէ անոնք, որ անոր հաւատացին եւ մեռան։ Հետեւաբար, կ'ըսենք ձեզի, ինչպէս Տէրը ինք սորվեցուց. մեզմէ անոնք, որոնք ողջ մնացած կ'ըլլան Տիրոջ գալուստին ատեն, մեռածներէն աւելի առաջ պիտի չանցնին, որովհետեւ երբ հրամանը լսուի, հրեշտակապետը ազդարարէ եւ Աստուծոյ փողը հնչէ, Տէրը ինք երկինքէն պիտի իջնէ եւ նախ յարութիւն պիտի առնեն անոնք, որ Քրիստոսի հաւատացին եւ մեռան։ Եւ ապա մեզմէ անոնք, որ այն ատեն դեռ ողջ պիտի ըլլան, անոնց հետ միասին ամպերու վրայ երկինք պիտի յափշտակուին Տէրը դիմաւորելու համար, եւ այնուհետեւ Տիրոջ հետ միասին պիտի ըլլանք յաւիտեան։ Ամէն։ Ուստի այս մտածումներով քաջալերեցէք իրար։ Քրիստոսի յարութեամբ մահը պարտուած է։ Եւ ահա այս աւետիսն էր, որ տուաւ Պօղոս Առաքեալ ճիշդ այս քաղաքի մէջ, Թեսաղոնիկէի մէջ։ Եւ ատոր համար այսօր ուզեցինք այստեղ հոգեհանգիստ ընել, որովհետեւ կը հաւատանք, որ մեր Տէր Յիսուս Քրիստոս, որ խաչուեցաւ մեր մեղքերուն համար, իր արիւնը թափեց, իր կեանքը տուաւ, որպէսզի մենք կեանք ունենանք, ինչպէս Քրիստոս երրորդ օրը յարութիւն առաւ, Քրիստոսի երկրորդ գալուստին մենք ալ ամէնքս յարութիւն պիտի առնենք եւ յաւիտեան Տիրոջ հետ պիտի ըլլանք։ Աստուած բոլոր ննջեցեալներու հոգիները լուսաւորէ եւ մեր բոլորին շնորհէ Սուրբ Հոգւոյ անսպառ մխիթարութիւնը։ Ամէն։ Հայր մերը երգենք, սիրելիներ։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք, յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալք եղերուք ի շնորհաց Սուրբ Հոգւոյն, երթայք խաղաղութեամբ, եւ Տէր Յիսուս Քրիստոս եղիցն ձեզ ընդ ամենեսեանդ։ Ամէն։ Ամէն։ Սիրելիներ, ձեր բոլորին ուխտը կատար ըլլայ, Հայր Սուրբ բարձր կատար, շատ օրհնեալ օր ունեցանք, ահաւասիկ սիրելիներ, փառք տանք Աստուծոյ, որ Տէրը մեզ առաջնորդեց այստեղ, եւ աղօթենք մեր հայրենիքին համար նաեւ, աշխարհի խաղաղութեան համար, աղօթենք, սիրելիներ, մեր եկեղեցւոյ, հայ առաքելական եկեղեցւոյ եւ քրիստոնէական եկեղեցւոյ անսասանութեան համար, հայոց բանակին համար, մեր գերեվարուած զաւակներու տուն վերադարձի համար, եւ ինչպէս աղօթեցինք նահատակներուն ու ննջեցեալներուն համար, երկնքի արքայութեան արժանան, եւ մեր ժողովուրդի մէջ սէր, միաբանութիւն, խաղաղութիւն եւ համերաշխութիւն ըլլայ։ Ամէն։ Մօտեցէք եւ Աւետարան համբուրեցէք։ Մէկ կողմէ մօտեցէք, միւս կողմէ մէկ կողմէ։ Փառք Աստուծոյ։ Թագաւոր երկնաւոր, զեկեղեցի քո անշարժ պահեա եւ զերկրպագուս անվարան տքուն պահեա ի խաղաղութեան։